Les mo salie tou bann abitan de Plaine Verte e de bann rezion avwazinant ki'nn vinn an si gran nonb kan mo pe monte, e mo dir, mo prezant eskiz pou bann kamarad ki nonbre anba pa'nn kapav monte, me kanmem, mo kone zot pe ekout nou, sirtou dan enn moman krisial dan listwar politik nou pei. Li nou devwar, sirtou ki zordi, sel parti ki pe defann lintere lapopilasion, se MSM, pena lot. Sel parti ki lor terin, nou ti dan Rivière du Rempart, nou ti dan Mare d'Albert, zordi Plaine Verte, apre nou pou dan Vacoas, apre Saint-Pierre, apre Goodlands, se MSM, pena okenn lot parti zordi. Me lepep so lizie ouver. Parski kan mo pe get sa vag de sanzman, malgre ki ena boulversman politik, nou kone kan ti ena remake, nou ti pou al dan enn eleksion zeneral, ti pou ena enn sounami lor Parti Travayis. Ti pou enn bate bef, parey kouma seki inn arive dan Lenn zordi. Me Paul Bérenger inn desid pou pran enn lot sime, li'nn kas remake, me li napa finn kas le vœu de la population ki oule sanzman e ki finn fini pran desizion pou amenn sanzman dan prosenn eleksion. Kone, nou program, nou ti pe dir, kan nou ti dan remake, nou pou al netwaye, nou pou al met lord. E kisannla ki ti pe koz plis ankor? Kamarad Paul Bérenger. Ki li pa'nn dir? Mo pa pou al dan bann detay ki mo'nn note. Me mo poz zot enn kestion la depi kelke mwa. Enn kamarad inn dir sa taler la. Mo krwar Daniel ki'nn dir sa. Travayis, MMM, pe koz enn sel zafer. Enn sel kiksoz zot pe koze depi kelke mwa. Reform elektoral. Kouma dir, problem povrete, kouma Daniel inn dir taler la, ou kone, li inn dir bann sif. Mo bizin repete. 125 000 Morisien pe viv dan lamizer nwar zordi. 250 000 Morisien pa pe kapav zwenn le de bout. Pa nou ki dir sa sif la, statistik inn fer konsta, inn al gete dan lakaz dimoun. Eski reform elektoral solision tou sa? Eski reform elektoral pou fer sa bann dimoun la zot vant ranpli? Mo pa pe dir ki reform elektoral li pa inportan. Noumem nou'nn lager e nou pe kontigne lager pou ki ena enn doz de proporsionel dan nou sistem. Me ou napa kapav sa kou la zordi nek pe al lemem gramatin, tanto pe dormi osi, pe reve mem reform elektoral, alor ki kantite problem ki ena dan sa pei la, problem law and order. Problem ki bann madam, bann tifi, bann zanfan pe fer fas. Kan ou trouv ena dimoun zordi, zot nek desann dan kat-kat, tir kout bal, silvouple. Pe touy dimoun brikabrak. Zordi mem lor lotorout pe tir kout bal lor kamera. Kot nou ete, kot nou pe ale? Si ou kalkile ki manier zarm pe sirkile libreman dan sa pei la, ou tann Navin Ramgoolam pe koz sa problem la? Ou tann Paul Bérenger pe koz sa problem la? Hein? Nek reform elektoral mem. Kone problem ekonomik, problem somaz, Problem pou laklas travayer. E lakoz sa, lot zour la, mo'nn dir, e mo repet li zordi isi, dan Plaine Verte. Reform elektoral enn zafer, wi. Me nou, nou pe travay pou get bann problem ki lepep pe fer fas. E nou pe vinn delavan avek bann solision. Nou pe vinn delavan avek bann propozision. Pou laklas travayer ki trouv li o ba de lesel, nou pe konsider seriezman vinn avek enn minimum vital. Parski dimoun napa kapav pe travay pou bann miet e napa kapav ranpli omwin gagn de repa par zour. Li pa posib sa. Pa kapav ena, nou pa kapav dan 2014, dan 2015, 16, dan lezane ki pe vini, viv koumsa. E zordi, mo sir lepep ena nostalzi. Gouvernman avan Sir Anerood Jugnauth ti Premie Minis, mo pa bizin dir, bann kamarad inn fini koz lor la. Ou bann gran dimoun sirtou kone ki sitiasion ti ete alepok. Ki manier inn fer zefor, inn fer sakrifis. Lepep inn fer zefor, inn fer sakrifis pou nou ariv kot nou ete zordi. Me azordi, malerezman, Navin Ramgoolam pe pangole, pe amize, pe zwir, epi andet sa pei la. 225 miliar roupi det piblik inn vini. Dime ou pou dir Navin Ramgoolam, ale, parski nou pa oule twa. Li pou ale, li. Me nou pou res la, nou. Det piblik, nou bizin peye. Gouvernman ki pou vini pou bizin fer ou, fer zefor, fer sakrifis. Ou ki pou bizin peye. Kan nou get problem ladrog, Roubina inn koz lor la, nou dimann enn komision danket. Nou pa pe akiz personn. Nou dimann enn komision danket pou kapav ki bann dimoun ki ena prev, bann dimoun ki ena informasion, zot vinn depoze. Lerla lapolis kapav fer lanket, kapav al demaske bann baron ladrog. Ramgoolam refize. E sou lepok Sir Anerood Jugnauth, ou rapel ki manier ti met komision danket? Ou rapel ki manier inn demantel mafia ladrog dan sa pei la? Kisannla pe koz lor la? Ou tann Paul Bérenger pe koz lor la? Ou tann Navin Ramgoolam pe koz lor la? Reform elektoral mem. Kan mo get enn ta problem ankor. Ou fer zefor, sakrifis, ou ramas ou kas, ou zanfan inn reysi arive pas HSC. Ou anvi donn li enn meyer lavenir, fer li aprann dan liniversite isi Moris. Trwa bann ane, li fer enn degre. Apre sa, li gagn enn bout papie, kalifikasion pa rekonet. Bann liniversite maron, bann liniversite ilegal, ki fer lakoz minis ena so fami, li, li pe fer biznes. Mwa, mo apel sa eskrokri. Eskrokri. Pe kokin ou kas. Epi divan, zanfan pa kone ki pou ariv zot avek sa sertifika. Mo tann enn kamarad pe koz Bapou. Ki pou al koz ek Bapou, D.Y. Patil? Hein? E ou la, pa zis sa ki zot fer. Zot fer etidian ale al travay dan lopital. Ou al rod swin dan lopital, ou trouv enn dimoun ek iniform blan, ou kalkile medsin. Medsin, ou kobay. Li pe fer lexperyans lor ou, li. Li pe etidie lor ou. Ala ki manier sa pei la, ki kalite nou finn gagn. Enn sistem ki pa pe pran kont. Ena minis lakoz li fami, lot la, sakenn pe fer seki li oule. Me se sa ti pep la ki pe pey lepo kase. Lor frod, koripsion, mo pa bizin koze. Lor gaspiyaz, bagatel dam, ou trouve ou, hein? Pe fer, fini donn kontrakter, pe fouye. Kan li ariv ler pou ramas dilo, ala li koule. Ala li koule! Kouma dir enn bake perse, papa. Aster la bizin al gete, depans par miliar, ou kas sa. Ou kas par miliar depanse la pou ale, pou al gete kouma pou al kol sa bann fit la, la. Ring Road la, li. Ou kone seki rann mwa pli tris? Nou ti ansam ek MMM, ek Paul Bérenger. Nou ti pe denonse tousala. Depi kelke mwa, ou tann pe denonse? Ou tann Paul Bérenger pe denonse la depi kelke mwa? La, la, fek la, ki li dir la? Li dir, mo pou al dan parlman, declaration of assets. Mo pou al met ar li la, so Rolls Royce. Konbien bann properties li ena, konbien lakaz ena deor. Parlman ti pou repran la, le 13. Ala, ranvway parlman. Ou tann declaration of assets, ou tann Rolls Royce, ou tann, sipa pou al dir lafidavit, zero. Me, les mo donn zot enn de informasion ki petet dimoun pa okouran. Kone, nou, nou ti pe travay dan remake, e ou kone nou travay avek sinserite, nou. Nou ena enn prinsip. Avek letan, dimoun pou realize. Mwa sirtou, Sir Anerood, zot inn konn Sir Anerood, zot konn so prinsip, zot kone ki manier li drwat, zot kone ki manier li fran, zot kone ki manier parfwa kan li koze, avek so fransiz, parfwa mem koze inpe, fer dimoun, mo pa pou dir plis ki sa, me samem ki fer sa pei la progrese, sa. Samem ki fer pei la bouze. Me, ou kone, nou, mwa sirtou, mo ti pe travay, kan mo pran enn sime, mo gard sa laliny drwat pou sa sime la. Mo pa zigzage, mwa. E kan mo dan enn partenarya, mo pa al rod ayer. Ou kone, parlman ti 3 mwa nou gagn konze. Apre 3 mwa, repran. Lerla inn donn 1 mwa konze. Parski Navin Ramgoolam inn prezant so white paper. Apre lerla dir, be la nou bizin travay, nou bizin 1 mwa pou al fer enn proze de lwa lor reform elektoral. 1 mwa, silvouple. Parlman sieze mardi, enn sel mardi dan lasemenn. Sa osi tro boukou sa, pou li. Donk, bizin al travay lor proze. 1 mwa konze. Letan mo kritike, mo dir, be, anmemtan parlman kapav sieze, anmemtan gouvernman kapav prepar so proze. Kisannla ki pli defann? Paul Bérenger. Ramgoolam inn res trankil, li, kan mo kritike. Paul Bérenger, ah, Pravind Jugnauth pe exasper mwa. Li ti bizin konpran, bizin donn tou letan. 1 mwa inn pase, proze reform elektoral kote? Zero. Eski la letan inn pou al repran ankor le 13, sa kou la vre ranvwaye? Pena dat sa kou la.